Hi guys, now I am at the store of my friend. He's actually my neighbor, and this guy is an electrical engineer, and he actually works with solar, but completely different systems what we work with. He works with well systems and DC systems and off-grid systems, submersible pumps, everything like that. And he has teams in his hand too. Actually, almost anywhere in Thailand. Probably not deep south, but anywhere else. He can do the small systems that we don't do. So if you ever want a small system, for example, submersible pumps, small off-grid systems, DC systems on the farm for getting water on the farm, all these things, then this is the perfect place to go. And the owner is an electrical engineer, so now I'll show you around here a little bit. So he combines his workshop with living quarters. So he actually repairs inverters too. Not so much the inverters that we use, but the bigger inverters. No, sorry, the Chinese, the no brand and stuff like that. He actually fixes. So what do you think, Khon Yai? How are you? Okay, so ตอนนี้ผมจะคุยภาษาไทยนิดหน่อยผมจะคุณยายขออธิบายคนทำอะไรทีนี้คนซ่อมอินเวอร์เตอร์ได้นะครับซ่อมอินเวอร์เตอร์มันจะมีอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงที่เราใส่เวฟนาชุดเล็กนะครับอันนี้ก็ซ่อมอันนี้ก็ซ่อมหนึ่งอันนี้จะเป็นตัวที่เราประกอบขึ้นมาเองครับเพื่อที่จะใส่อินเวอร์เตอร์ตัวนี้แทนที่ตัวนี้ครับก็คืออันนี้คือเราจะประกอบขึ้นมาเอง Okay,ผมจะอธิบายภาษาอังกฤษนิดหน่อย So here, Khon Yai, he is an electrical engineer, so he already has the foundation to understand all these things. But in addition to that, he has now been working with solar for many years. And so, for example, these are small inverters, and he fixes them, he builds them even from scratch. He buys the parts and puts them together and sells. So here you have the front of one of them. It's like that. So ผมอธิบายคนซ่อมและคนทำเองด้วยอันนี้ทำขึ้นมาเองคือเครื่องอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ผมณตอนนี้คือเหมือนกับว่าผมเริ่มจะดีไซน์แบบขึ้นมาจากนั้นผมจะทำเป็นกล่องแบบนี้ขึ้นมาโดยเป็นแบรนด์ใหญ่โซลาร์เซลล์ครับแบรนด์เองแบรนด์ตัวเองครับโอ้ว้าวตอนนี้ถึงขั้นตอนอันนี้เป็นเมนบอร์ดของอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่ใช่ซึ่งเป็นแบรนด์ของผมเอง So what he's saying now is that actually more and more he's going to build his own inverters and he's going to have his own brand that's going to be called Yai Solar Yai Solar Cell Yai Solar Cell น่าสนใจมากๆเนาะมุมกับตัวนี้ครับอันนี้เป็นแบรนด์ของผมเองครับดีไซน์ขึ้นมาใหม่ส่วนนี้สำหรับให้ความร้อนออกไปใช่ครับระบายความร้อนฮีทซิงค์และถ้าคุณอธิบายที่การทำงานส่วนนี้อะไรนี่อะไรอ๋ออันนี้จะเป็นตัวผลิตกระแสไฟฟ้าแรงดันที่แปลงมาเป็น220นะครับอันนี้จะเป็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่ครับอันนี้จะเป็นขดลวดที่แปลงกระแสจากพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อที่จะเปลี่ยนมาเป็นไฟ220ส่วนนี้มาจากพันฝั่งนี้มาจากพันครับและนี้ output input ครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นฮีทซิงค์ระบายความร้อนใช่อันนี้จะเป็นโมดูลควบคุมการทำงานของระบบทั้งหมดใช่ครับส่วนอินเวอร์เตอร์ทั่วไปจะไม่มีโมดูลและนี้เราอ่านที่นี้มัน 3,000 วัตต์นะครับ 3,000 วัตต์เต็มใช่ okay so just explain a little bit in English so this inverter is actually building himself it has a 3,000 watt limit and you have input on this side output on this side so the energy comes in here DC energy and then out here goes AC so this is how he does it so
I think Khon Yai is quite a nice person to get in contact with if you want the small systems and for the wells, and also if you already have something that you want to repair, something like that. ของจีนจะเป็นลักษณะนี้ครับของที่ซื้อตลาดทั่วไปจะไม่มีฮีทซิงค์ของจีนจะยึดจากบอร์ดจะยึดจากบอดี้ มันไม่มี heat sink ครับของเขาจะยึดจากบอดี้แบบนี้เป็นตัวระบายความร้อนแค่นี้ครับอันนี้ผมก็เลยดีไซน์ขึ้นมาใหม่ฮีทซิงค์ในตัวแล้วมีพัดลมเป่าจะระบายความร้อนได้ดีแล้วก็อินเวอร์เตอร์จะไม่ไหม้ So what he's explaining now is that this is an example of an inverter that doesn't have a heatsink. So the reason why I'm making this is because he wants to improve the design. Obviously, it's a much better design if it has a heatsink, because when it gets hot, production, and also because of the weather in Thai, if you have this, it's going to help a lot for the functionality of the inverter. Very good. So he's basically taking a design and improving it, and then building up himself. So ตัวนี้จะเหมือนกันครับก็คือจะทำเป็นตัวอย่างต้นแบบขึ้นมาเสร็จแล้วก็จะสั่งโรงงานผลิตแล้วตอนนี้ตู้แบบครับน่าจะอยู่ข้างนอกครับ And actually, Yai, he has many people working for him around local. So I talked to him just before we started the video, like almost every province in Isan, he has contacts and installation teams. So that's very good. อันนี้ของปั๊มน้ So this is for water pumps. ระบบ DC เหรอ ำครับปั๊มน้ำจะขับเคลื่อนมอเตอร์ปั๊มสมาร์ท AC มันมี AC ด้วย ครับ โอเค คือปั๊มทั่วไปที่เป็นไฟ 220ครับมาใช้กับตัวนี้ได้เลยใช้ตัวนี้ก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ณเบื้องต้นผมจ้างบริษัทโซนิกเป็นคนดีไซน์บอดี้ให้ครับเป็นใหญ่โซลาร์เซลล์ครับ So this is another kind of system that he makes. This is specifically for water pumps, but it is actually made for AC water pumps. วัตถุปั๊ม380มัน3 phase ครับ380แต่ใช้ไฟ220ได้Okay, one phaseได้ Pump AC 1 phase ครับ Pump AC 3 phase ครับ Got it. So on this system you can actually, on the output you can actually both have 380 for 3 phase 380 volts and also 220 230 for the single phase. So that's flexible and nice. So som kun nam til farm kun nam rabop AC หรือระบบ DC AC ครับ คนแนะนำ AC เพราะว่า ปั๊ม AC มันจะมีแรงดันน้ำได้แรงแล้วก็ไกลแต่ว่าใช้พลังงานแสงอาทิตย์แบบนี้หรือใช้ไฟ220มันก็ประหยัดไฟเพราะตัวนี้จะกินกระแสไฟแค่140และแน่นอนสมมติว่าคุณงานอยู่ที่ฟาร์มครับทำมันมี AC มันชาร์จโทรศัพท์ได้มันทำทุกอย่างแบบนี้ก็เลยมันมีฟังก์ชันมากกว่าเปรียบเทียบ DC เนาะฟังก์ชันเยอะกว่าแล้วก็คุณภาพการใช้งานดีกว่าครับมันก็เลยถูกไปให้บริษัทโซนิกอาทิตย์ที่แล้วในบริษัทโซนิกมาขอเซ็นสัญญาแต่ว่าผมไม่เซ็นแฟนผมไม่เซ็นเขาเลยถือหุ้น Okay. So what he's explaining, I was asking him, what does he recommend for a farm that you need a pump and you need water irrigation? Does he recommend a DC system or an AC system? If on a DC system, you must use a DC pump. You don't need to have an inverter. So that is what many people do. They use DC systems. But he actually recommends AC because he says that the AC pumps are much better. They give better pressure and better quality pumps. So he does not recommend DC pumps, which is very interesting and probably very good advice coming from him. Another benefit of AC systems is that you can also charge your phone and stuff like that, obviously, because then you have AC power, so it's more flexible. และนี่มันประมาณมังงันนะอันนี้เหมือนอันนั้นมอเตอร์380อันนี้มอเตอร์220 Okay. So okay, yeah. So ni ke samfest,และนี่ke nungfest. Okay, now I understand more like what we said before. This one can use only for 3 phase. It doesn't have the single phase output.
but this one has the single phase output, so I misunderstood that slightly. But okay, he can make it both 3-phase and single phase, so that's very, very nice. Okay, we're gonna stop there, Khon Yai. I hope that you will have many people contact you. I think many people looking for the service that you have, so thank you so much. ครับขอบคุณครับ